Ho, Abu. Ho, Abu. Ba barang. Ho nak meukat inoe hak malam. Ha? Lockdown. Nyan, Abu Samad, teungoh-teungoh malam ka agak meukat. Nyan. Nyan ban ka ekonomi Aceh. Ha, kiban faktor kemiskinan nyan meunan ka. Teungoh-teungoh malam payah meukat. Lheueh 2 bloe hu minohat. Nyan pat. Bak pike breueh sare, teungoh malam. Ya, meunan. Itanyoe dunoe di gob kiban keulom. Ka meuteue-meuteue ilheueh, Abu. Ya. Nyoe gantoe apa? Gantoe. Gantoe apa, Abu? Gantoe gubernur laén gitu. Ya, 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 ya. Pemimpin Aceh gantoe laén, bèk sampai lagèe nyoe teungoh-teungoh malam teuntang meukat ija. Ya, ya, ya. Nyan, Abu, teungoh malam ka agak meukat ija, Haji Aram dua ni. Cukup sayang teuka masyarakat Aceh. Ya, lheueh kiban ka jinoe. Angka kemiskinan ka merajalela i Aceh. Ha, Abu, wék meukat ija, Abu, teungoh-teungoh malam. Jak aju peujuang, Abu. Seulamat droeneuh donya akhirat, Abu, beuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.